Павлов, Кисера. Кюхмундуктан, Яка Павлов, Бюльдахал Бах, Килени, Юрбюте, Антотодия, Хайдах Болар. Все бы харны ду, сухту. Тоже дитер бу. Анга Брабанан. Аласан Арга Яналлар, Тоскадал. Я хан тюмюктенер, он на икечахан тусталлар. Он на Эльбах, Килени, Тюхербит, Киеха. Арига Рахам Блухтах. И кешасиге чөлгөр түһәм маран дия көбөргө тахсар. Дия тагыстылар, олаттар. Тамерлан Караев кыгымынуктан, Күехмынуктан Якап Павлов. Дия. Дия киси агланна Якап Павлов, онна Тамерлан Караев. Рейли байнерар Якап Павлов. И байер. Ари бу чөйдүк чөлгө төшүп болгана Якап Павлов физикатынан котоба булокта 9611 бөгөһө. Оны алып бөйөн сеттеге битеген хан кесип үтүн өйдөбөпүн. Нар 611 килога кесерете. Онтон же бу манна 2 яһан допуста. Ол ен бөйөн 9 кылды төһөрөн маран же кесеһдер. 611 гадана кухаган вакты кесерете бул элдер ахыл. Жаргал там дина птен бурятия кюста мастерн кайен турадах. Саха ригер бол бут курахти хиге. Жаргал там дина птен ериген Россия призёра болар. Он на куркин турнирин кайлага. Де Эльбех саха бағын кай бут бағас. Оно де Якап Павлов сахочу кайен турар. Дере, то, что бутер минута керенге болла, кемдағын бағылдалик. Дере. Якап Павлов был Тарской чемпионат Иркутты бута, арба. Он на кине Федор Постниковка, Хоттерон турар. Битайк сугундага. Дере, атаха кидда. Дере, хонна оттан хайяма атаха киден, киден маран кэнгер тақса хатир. Оба! Я кэнгер тақста, Якап Павлов. Дере, онна. Оба, креска ла, дере, вэтбэкке эргитте. Креске, халгүлля дилдер. Дере төрт нуга болла. Де бәккөрләнерәр. Де олы сүйдү атакка килгән кәнгәр тагысты онна крестен албаганан. Де аксаны төрт нуга алды. Якап Павлов, де Тамерлан Караевтен. Күстә мастерлыкта кисә хәҗәбәт. Дере хоннанынтан. Оба. Дере бракса хата ата Тамерлан Караев оны умсабаттан баран кәнгәр тагса хата ата табылды бата Якап Павлов. Рекен. Лилер, кем на турбат. Я Якап Павлов. Ты умсабат там, ты судья Хабеля в этом. Я сегодня там. На Урусскалу идер, Хамсада идер, да. О, бахсу ларган на хохот. Да, тулуй да. Да кюстка. Дере. Лырахан болу хенне болу да. Дере манна. Эрелен болу лан тақсы хана да. Олы кюстах бұрағы болу хаста. Оно де. Хата. Үтен аспытын бер бәтілер. Этенне еккен партиргі хайдан тағыстылар денне бер бәтілер. Ақсан түйет нуға олар елек. Дере кыл мүтчі. Бұрақ бата Тамерлан Караев үйәе түттен. Бұрақ сыйлағы ол бұл Тамерлан Караев. Оны әріқтақ бұл ұқынады. Дәрі олырын хем бір дәхін үттен ұғылыс қалы хеддер. Якап Павлов кейті төбетін өрі көрдер бәт, тоқуйдур бөкой бер бәт, олық тесті көлдік мәхейе хеддер. Мен оң хүгінді қалылы маңды кеті үймәк бітірі. Дәрі олық ұйынан ма хеддер. Оба, құнлағынан Маған ендік ұл бұта. Демей қонлық үлесіте болан істағына Севисток театы, онына ғынына баддылар. ғынына баддылар, маңына де Игор Пономарев, онына Владимир Кириллин тренердер сөйбема берілдер. Якап Павлов, де қоғаны оқты кересті. Маңында кеті үйімен қадет өт, балы ұлла, үлілен ұлла, бәйті көрден. Онына, де,
بلين إكيس تهمة خا خد دك يسرن كتهبة دائما نكود دكول لا تعنتون هذا نار تواجه تر بلين تمر لان كرايا كي نغختاخ ونا خاصة هو يا تويتر يختاخ ونا جبلن بلو خنادة إكيس تهمة خا سغلانا إرر يرى بو تمر لان كرايا تخصن انتقاد ديتلر كلهنا تخصب دونو شو يدك قرآن خنا هاتون ديتلر Прохторинен масим бистеллер халтыр деп бирсе болганы халтырын курдук. Олин аны бартын эти хотун диллер. Я кис түймәк сагланна, яка Павло ми үлләбидин курдук халгы үлләлер тохтабат. Нере? Күнүттән огрус кылыдыр. Дәдә. Дәдә, тохта мохна да, бу аны гы бара булага да. Ким үлләлер ол кыер. Онымны мохна да. Дядя, финюттен нагрузка калан. Халгуле лихиджар. Ани риба яр, тонгулон ылдыбыт. Оба атак яла, бекке гидде. Де атакан ылдыбыт ме хана да. Де икбал ылдыбыт, икбал алтын ылдыбыт болла. Де атакан чөдүк ла хаддар. Ла хаддар атакан чөдүк ла хаддар. Он эргиде хатир де. Дере. Ох, та болла бата. Бүлгә киреспит та болла та. Халгы үлелер атағар, атағар үлелер. Дәрі қолбан әрер кереске. Оу, табылды бата. Әргеті әті әтіңгі бұрға табылды бата. Дәрі бәт, бәкке кересті. Бәкке бағылын ұлатты ата. Яков Павлов алттан ұлғы. Хам үші көйден тоқта бат. Ол бұ тоқта бат. Қараманның үгіттен бұ үлелен қағыла бата. Дәрі білген дағын оны үлелейдер. Минуті бұйығына күнді қалыла. Дәрі Hünyutten battı hidder. Ha müşü göre yani taktikata ülelir. Ülelir. Hünyutten battı hidder. Onunla beyete tuttuğunu kodur. Onunla Tamirlan karaya bir de dağını tebete öndeyelik. Nar umsa battığına hidder. Oluh. Eter gılı daha kas bulama hidder. Hünyutu ver. Iyanama hidder. Oleyin tokudur bu koyu bir bet. Oluh umsa koranma. Nar matı koranma. Köbörü koranma hidder Tamirlan karaya. Yara köbör. Ola! İki bal bediler. Oluh. Кәне тақсан ен кейтін әргетен бізді. Якапал, тоқтама дейілдер, Владимир Кирилін әтер, тоқтама дейілдер, ооо, тақа кейін кейтін дебет, ооо, екі балғы хулынан қалды бұд. Атақа кейтін баран. Ох, нақат кейтін әргетен әтер, Тамерлан Карайып, кәне тақсан баран. Атақа кейтін әместі бұд. Екі таққа, қата, екі балы беділдер, төт бал, бере құлды кәтілдер, вияттен хулынды бұд. Оларан, ойоғығыр хулынды. Я агыс кеге. Мен үтә халла, тулы юк бүтән нада. Атакка келеттер механада. Ите. Эсе бит атакка килер. Комискана бит, яка пало комисканер, тамелан кара аткасыннар олог. Умса батта атып, умса батта атып. О, атаган чик кетчи, тебен бар умса баттан махтар. Вак таһанан баттыр. Таһанан баттыр, онна атак бир илитнан атаган ылла. Онна тере көтә хатир. Яка павлап тере көтә хатир даганы. Табылды бат. 30 сәттә күндә халла дә. Агыс 2-гә аксан. Ағыз екіге, де өлі лекқан ады. Тоқтам оққан ады, бұл Тамерлан Карайы білген атаққа түйі оға. Бәкке атақ түйірін біле біт. Жәрі маңы көрді кеме. Сүндің бері қатыр бұғырға Тамерлан Карайы олық. Сүндің бері мәрі олық үйе қоран тұрар. Сүндің ұла қатыр, сүндің ұла қатыр, оны Тамерлан Карайы әп бұл бұл олық. Илигитин берин жер судья. Хүлбәчә түгендә халла. Хүлбәчә түгендә халла ите. Тамерлан Карая һөбүләбәт. Хүнниттән тутарын һөбүләбәт. Отын бер абылайны. Кайда бар үлле кап? Ким кайда хатырын? Атака кидә. Комискан әбәт. Җәрә 15 күндә халла. Яка Павло комисканер 13 12 11 10 күндә халла. Кәнҗәр тақса хатыр. Илитин баян. Тоңлаттың лан. Ох, 5 күндә 4 3 2 Бир, дәрә! Яков Павлов Беткейн әресті ағыз екке ақсанынан. Ағыз екке ақсанынан, онына дон, хамы шүгәе дейін бастықы хүкіндеттен үлілән баран тоқта бата. Қасты оқ үлілән, де, күйен көйді. Де, күштә мастері көйді бұд. Күштә мастері көйді бұд, Тамерлан Караевы, онына де, Яков Павлов халғы барар. Де, бүйен сәтті келін ақтарге. Бастығы көйді бар. Да, я как Павлов. Кайдам, салгы беги.